Video 3, C-SAFE Plan 8 TRIP. Ena training module warnuka-luklangwa akina TRIP. Nungkuwa ningkarnuka-luklangwa akwa wuwa-dinama engkilalangwa town-nangwa akwa na wurribina warnumamalya kapmamarkajama nungkuwa kakakburrangmanja eningerrburra problem. Kiyamina aningaba plan narrwiya alukama akinmanja TRIP. Ningkakakruma ningkena ningkiwena mama-luklangwiya WHS rules akwa procedures. Ningkakakrumiya nungkuwa nungkuwa-dinama ningkena aningabawiya nayada nungkuwa narra awardijunguma. Nungkuwa ngwangwekburakinama akina ningkarnuka-luklangwa akwa kilyengkwarrbukayijunguna kengkirraja narrwiya alukama. Kamakina warnumamalya narrwiya alukama emembenuwa angalya ningkilkajama. Adiniboya nungkuwa keningmidinama akina angalya ningkarnuka-lukka kiyangkuna nungkulangwa wurrubungkawa amunakina angalya ningkarnuka-luklangwa kamba nungkuwa akwa wurrumdakakina kalyangkwamnamanja yikilkajida yanjarrkina. Kaburengkena wurrakina warnumamalya nungkulangeda response officer. Dukwa nungkulangwa manager, warnumamalya warnubiyakeja, dukwa nganingka rangers. Wurrakunwa response officer yakamakinama yarnuka-luklangwa akinmanja TRIP. Namarnja nungkurruwa alwarraduma dakinmanja dadmamarra, aburruwa karralarrkajama warnumamalya yikapmamarkajinyada. Nungkuwa kamakina nungkulangwa response officer ena emikbiya amangbala awulyaba amunakinangwa TRIP. Yenda karralarrkajida warnumamalya yikapmamarkajinyada. Ngambuwa ningkilkajama? Kiyamarrkinama ningkakina ena aningwarrumalya kungwarkumunama yakujina Blyde River. Wurrumembena nalukajama nungkwamanja, ngambiyada kilukajama akwa ngambiyada kilwarradinama ena amikbiya yakwa. Kiyamanama kilukajama yanjarrkina memembenuma dukwa truck-ma dukwa mijanguma. Embena nungkuwa kurranmingendenama narrmanja nungkuwa alwarraduma dakinmanja dadmamarra. Bi kamba kwaburengkena nungkawa akwa karralarrkaja warnumamalya yikapmamarkajinyada. Nungkuwa kengkirrajama akinangwa ababuna yakwa akwa kimakinama nungkulangwa response officer. Nungkuwa kakburrangamanja eningerrburra awurruwurreya biya kilyarmidimanja erriberriba ningkena bi namanja alwarraduma dakinmanja dadmamarra kamba wurrakina response officer kwaburengkena nungkawa kapmamarkajinyada. Kerrkerrena jurrmanja akwa kumdakurdijina ebina amdajika ningkarnuka-luklangwa ningkarnukulyakeda akinmanja TRIP. Bi nganingka kerrkerrena emergency contact akarndamaja. Wurrumdakakinmanja crew-wa kamakina ngambu yikilkajama narriyengbijnyama akina brief. Yikiyamarrkinama yikilkajamanja akinmanja TRIP. Akwa kayamarrkinama yikakakburrangmanja emergency akwa akaburrawa karrandamajnyama. Narrwiya alukama yikimdakirringkina akina phone-na akwa radio-wa. Akwa yikirringkina fully charge, narrwiya abaka alukama kembirra akina yikimdakirringkinamanja yikilkaja. Emdakena nungkulangwa emergency contact akumdumduwa karndamajinyada Distress or Coastal Radio Darwin. Kungwarkumunamanja mijangmanja. Activity Coordinator, Community Police, Community Health Clinic, Ranger Base, Ranger Satellite Phone. Narrwiya alukama nungkulangmanja akina TRIP, kengkirraja embena alyilyarra akujina. Kajungwa emdebina amdajika kirringendenama yikulyakinyada. Akwa yikilkajamanja yikwakurrajayina, yikirringkayina. Adiniboya yikumarringkinama makarta akwa arrurra. Yikengkirraja makartalangwa adalyumlangwa eningerrburra wiyarrarta akwa malarrmirriya ngamanja nuwambulyama akwa eningerrburra ebina nanjurrkunuma. Eningerrburra ebina alyilyarra abarta awunyamba dingarrbiya, dalikita, yabungurra, dukwa dababuna dinuna akwa dimirrmara yikulyakina extinguisher kajungwa angurra yikujungwajinyada. Narrwiya abaka alukama adiniboya yikumarringkina makarta akwa arrurra. Ningkakrumiyada nayada ebina alyilyarra ajarta kuwa-dinamanja. Kurrulyakina eningerrburra ebina kurrakmakinama narrumlangwa alukama wuburra arrbida arrurra akwa angurra nuwarrbalinama angarribi angarriba. Kilukajamanja dukwa makarta murraya dukwa aruma arrurra. Nungkuwa kungwarkumunamanja mijangmanja emembena arrurra nuwangkarrinama. Ngambula akina arrurra nuwangkarrinama dukwa arrbida akina nganingka makarta dukwa marum akina makarta dukwa miyalkwa. Ngambiyadak marmidnamakan makarda akwa ngambiyadak miyalkudnama. Aningaba website-a kaburngkeniyada arrirrlanga akwa makardlanga akwa wiyarradlanga weatherzone.com.au, bom.gov.au. Kulyakina amdakakina PPE ebin nungkurruwa yikoyabeniyada yilkajamanja yikingarrukumnamanja akwalya. PPE nungkoyabenama karambujiniyada akin nungkulanga emberrkulyimida. Nungkaningabiyada wubirr gloves-a, sunglasses, high visibility, bright coloured clothes, yikaburringkiniyada kanmamalya nungkurruwa, shoes-a kadirrakiniyada nganing nungkulanga alika akwa balmana. Nungkuwa arrung kulyakinama mena nungku ningkena team leader. Nariya alikama kingekburakina akina checklist neyada eyakwabujima eningerrburra yikilkajamanja. Kimarringkin nungkulanga mijanga akwa turaka maningaba nimangkarnama akwa nimuwadenama. Kirringkina akwa kaburringkena akin safety equipment kajungwa aningaba kawadeniyada. Kaburringkena amdakakina emergency akumdumdula namba nungkwamanja kamakina wurrakin nungkulang crew yikiyamarrkinamkana. Kamakina wurrumdakakina wanmamalya yikiyamarrkinama yikakakburrangmanja emergency akwa kirrakakrum kurrabwabunanga ngamanja akina safety equipment. Kandiya wurrabwabuna wanmamalya nuwayabenama life jacket. Narma ningkena awuyabuma akina kambirra makina nama kamamurkajim nungkuwa. Kulyakina akin nungkulanga APL license nungkwamanja. Yikandiya kurrulyakinama abwabuna akungwak fuel-a akiniyada kanikiliklanga. Ena alawudawarra wurrumdakakina crew-a na karringekburaka akin aningaba plan-a. Wurrabwabuna wanmamalya nalikana warrukuwa. Wurrulyabama wurrakin crew-a enuwa adindibwa yakujina akwa nimawulyakama truck araba nakina akwalyuwa. Nakina nara kinimakina enanguwa response officer akwa na kinulyaka aninga akwa akungwa. Biyakujina eyadmanja akinmanja angalya wanikingarrukum akwalya makin makarda marruma akwa kamba nara arakba kangarrukumina. Biya wurrakina nuwangkarrin makina mamdangkulangwiya eminingkuwa angalya wanikingarrukumwiyada. Biya abwabuna akwalya wanuwerrikbuma adidurrwarna. Biya namdakurdunga makinmanja turaka wanikularukwajiyada akin akwalya ekena makin turaka nara akimuwarrina. Biya wurrumdakakina crew arakba na wanbujungwa nangarrukumunumla makinmanja marrdarra mamuwarra nara ebin akungwa akwa aninga. Biya araba wurrakina amajuwana narrimayuwana mamurukwa mamaliklangwiya. Wurrumdakakina crew-a aba namukula akujina nara kalawarradina. Biya buwawiya narrumarringka mulyaba truck-a biya nenengkilabana nakinu driver yikimamurkajiya neyamama. Wurrakina awankamiyarra nuwembirrana. Biya lalalarrurra warnamalyama nalikana aburruwawa narramamurkajuwa. Wurrumdakakina crew-a namdakuwanbujunguma, namrayangma akwa nayakurrinuma akungwa. Narrumdakurranga amdakakina akwalya mena akina ayisa nimeldumdejunguma akwa nuwarriyaduma amdakakina akwalya. Ena aningaba alawudawarra kingekburakinamla aningaba plan-a akwa aningaba work trip. Namdakulawarrada wurrakin crew akinmanja workplace. Biya arakba nganingka nilyanyibukwena wanikiliklanga nganingka akwalyuwa. Wan team leader nimarringka makarda akwa arrirra wanikilikiyada akwalyuwa wanikulawarradiyada akinu ebina nayalyelyimunama Crab Creek-a. Nakin team leader nanibriefumdama enangu crew wanikiliklanga mingmanja marringa 8 a.m. biya wanikulawarrada 1 p.m. larrulanga. Enuwa ningekburaka checklist. Enuwa kurrumdakakina narringkama amdakakina safety equipment akwa emergency contact wanikardamaja akwa ebina amdajika nerringendangma akiniyada trip. Hugo-a nilikanuma wurrumdakakinu rangers akwa nenengkilabanuma aburruwiyada response officer yingkuwa yimuwarra. Hi Rangers, yirruwa yilkajama angarriba akwalyuwa yikingarrukumuniyada anungkwaya angabuwa Crab Creek-a. Yirruwa yirrumdakena yirlikajama John, Bob, Lewis akwa ngayuwa. Yirruwa yirrana yilkajama 8 a.m. wurdarriyawiya akwa yirrana yikulawarradinama 1 p.m. larrurrlanga. Yirruwa yilkajama makinuma turaka makinu mamurukwa Old Bynoe mamalika yikilkajiyada errbaja akinuwa Crab Creek. Yo, yirru yirra nungkulangwa response officer. Nungkurru namanja alarraduma 1 PM-a yirruwa kanmandiyama. Yikukurena abwabwina akwalya-o. Rumdakakina ranger aburruwa response officers-a akilkajamanja anungkwaya ngakurrilamanja trip-a. Ngarriamamakina checklist-a akwa amdajika ngarrudujama truck manja akwa ngakurrilangwa PPE safety equipment akungwa aningwa akwa abwabwina ice amdakakiniyeda akwalya. Nungkurru yikingekburakinamanja plan-a akiniyeda trip-a nungkurruwa kaningabiyeda akwa nara awarrkawarriyeda. Nakana alakama akwalyuwa. Adiniboya yikilyanybukwena yikingekburakina aningwa plan-a mena yikilikiyamanja kumarriyeduma dingkiyo truck-a.